Meic guayna ta thuanc riu e. Johon 1 tuang 12 khou kumna hy e: Jisu ta laaloumei guay, kakhou lwmloumei guay ta mu, Ravguangc nac sw khang kamei rui ngamv tiilou the. Maansei gaymei rui aniu hei thow cho, khatni tabui thuk phungmei nunc cho twmei thay pat khang kaganv lana phu e. Aniu rana aniu lam dinc khang karam e, tiki guang tang mak ge. Kamik zuat khou aniu hei thow cho twmei Ravguangc na rui tiilou ngam e. Kanac Mpouh Jisu ta laaloumei guay rui ringh bam laa tow the. Mbuna Kanac Mpouh aluh twna kaulou the. Jisu ta lwmloumei guay ta Ravguangc nac sw khang kamei rui ngamv tiilou the twna Johon rui hy e. Ravguangc khou aniu laatow bammei liaklwn hei katuang kaipat re. Aniu hei Ravguangc rui nzian diangmei nunc e. Ravguangc nac swmei hei zei rui, meicpumc rui, khatni maansei rui kahawmei rui hamh e, Ravguangc rui de. Aniu zanc khatni aniu liaklwn hei Ravguangc rui Khrista khou tiilou the. Aniu rana karamna Ravguangc khou thow cho twmei phuna meic baihmei ta kida dat khang ramh the. Kalam thu, kamei rui aniu hei thow cho twmei nthanna dinclou the. Mi latsiam rui Khrista khou aniu hei thow cho twmei kabah thay ngam khang katiulou diu o. Thuanc ku the.